Hola chicos, yo soy Juliana. Bueno, en el video de hoy vamos a hacer slime, pero, pero, vamos a hacer slime con los ojos tapados. Bueno, si les gusta este video, denle like, suscríbanse, activen la campanita de notificaciones y déjenme un comentario. Bueno, vamos a empezar. Ay, tengo miedo, tengo nervios. Me voy a tapar los ojos con esto, con esta cosa. Está bien pesada. Esa cosa. Ahí, eso. Tengo nervios. ¿Qué tal bote el pegante por fuera? ¿Qué tal bote toda la escarcha por fuera de esta cosa? Tengo nervios. Y hacer este video. Ay, no. Ay, ya me dio algo. No, ya no lo quiero hacer. Corte. Este video termina. Vamos a empezar. Voy a amarrarme esto por acá atrás. No veo nada. No veo. No veo. ¿Qué es esto? Este es el Borax. Vamos a empezar poniendo el pegante, que no sé dónde está. Ahí se pueden ver mis ojos, mi cara. Pero bueno, lo pongo más atrás para que me puedan ver bien. Ahí. Si me pueden ver la cara, tengo los tapados. Bien. ¿Dónde está el pegante? ¿Este? ¿Es este? Creo que es este. Bueno, vamos a echarlo. ¡Ay! Se regó. Yo sentí que se regó. Yo presentí en mi pierna. Ya empecé con el desastre. Todo. ¿Qué crees? Ustedes como que no me están entendiendo. Ay, me alcanzan a ver los ojos. Los tengo tapados. Bueno, vamos a ponerle todo el pegante. Ahí acá. ¿Qué es esto? Está mojadito. ¿Qué es esto? Té. Este pegante. Miren mi cara. Qué triste. Se regó en la cama, ¿cierto? Ay, no. Bueno, vamos a ponerle todo el pegante. ¿Ya salió? Si lo estoy poniendo dentro del envase. Entonces está saliendo. Sí, ahí está por dentro. ¿Ya salió todo? Por allá, no hay nada. Mm, mm. Uy, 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 uy. ¿Ya salió todo? Yo creo que ya salió. Ay, no, todavía estaba saliendo y ahora me manché mi dedito. Ah, está duro.
Parece. Esta cosa aquí. ¿Qué parece? No puedo ver nada. No puedo ver lo que estoy haciendo. Ahorita me echo en mi cama. No puede ser. Qué triste y deprimente. ¿Ya? No. Estoy manchando el dedo. Yo voy a dejar así. Ya. Pegante. Ya. Tengo un pelo. ¿Dónde quedó la tapa? ¿Dónde quedó la tapa? ¿Qué es esto? Ah, la cámara. ¿Esto? ¿Esta es la tapa? ¿Sí está? ¿Sí mete? Vamos a dejarlo ahí. Ahora vamos a ponerle la pintura. Que no sé dónde está. ¿Dónde está la coca? Aquí. ¿Cuál es la pintura? Esta es la pintura. Se cayó algo. Esto se cayó. ¿Cierto? ¿Esto qué es? Ah, este es el box. Esta cosa no se vaya a caer. Vamos a ponerlo por ahí un ladito. Este es el bórax. ¿Esta es la pintura? Esta es la pintura, ¿cierto? Sí. Esta es la pintura. Vamos a ponerle pintura. Yo creo que ahí le eché mucha pintura. Vamos a poner. Y este es el palito. Y este. Voy a revolver. Ahora vamos a ponerle la crema. Yo le puse la crema ahorita, ¿cierto? Esto fue lo que le puse ahorita. ¿Qué huele? Yo le puse la crema. O sea que ya le puse la crema. El pegante. Esto ya le puse mi slime. Pero ya. Esta es la pintura, ¿cierto? ¿Esta? Ay, yo creo que sí. Esta es. No tiene olor. Esta debe ser. Vamos a ver. El envase. Vamos a abrir. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Qué es esto? Ay, sí. Voy a ponerle un poquito de pintura. No me puedo pasar. Ahí ya le eché. Ya le eché mucho. Ya ahí. Vamos a dejarle ahí. Yo creo que ya me pasé. ¿Cierto? Ahí le eché pintura, chicas. ¿No? Sí, no sé. Bueno, en todo caso, voy a revolver esto. Y vamos a ver cómo queda nuestro slime al final. Vamos a ver. Ay, no, ya quiero quitarme esta cosa. Me aprieta los ojos. Aleluya. ¡Ay! Quedó slime crunchy. Se cayó la punta del pincel. Ahora, ¿dónde cayó? Ahora es donde voy a ir parar. Ya quedó todo el slime azul. Todo el picante. ¿Sí? Chicos, quedó un slime crunchy. Se cayó la punta del pincel. Miren, esto tenía una puntita.
y se cayó. Quedó slime crunchy. Al final se la sacamos. Vamos a revolver esto muy bien. Que yo creo que ya está azul, ¿cierto? Ya está azul. Porque yo escogí una pintura azul. Eso sí sé. Es esta, ¿cierto? Sí, esta es la pintura azul. Y yo escogí una escarcha roja. ¿Dónde estás? Escarcha. Escarchita roja, ¿dónde te metiste? ¿Es esto? Ah. ¡Au! Ah, sí, sí, es esto. ¿Y ahora? ¿Cómo la tapo? Ah. ¿Dónde está? ¿Aquí? Ahí está adentro. Y ahí le voy a poner las cachas. Yo creo que ya me pasé. Déjala ahí. Vale. Ahí le eché. Y vamos a empezar a revolver esto. Chicos, yo siento como que le faltó. Pero yo siento que me pasé y siento que le faltó. Vamos a echarle otra poquito de escarcha. ¿Dónde está? Ahí está. Ya le eché, ¿cierto? ¿No? Sí. La cámara se está grabando. No sale. ¿Ya salió? Ya le eché mucho. Ya dañé este slime. Ya lo arruiné. No, ya le eché mucho. Ahora no quedó azul, sino quedó rojo. Vamos a revolver esto muy bien. ¿Cómo va quedando, chicos? ¿Bonito o feo? Se está cayendo dentro del recipiente. No quiero manchar mi linda y hermosa cama. Ya no me falta nada. No me falta nada para que se haga este slime. Ya le eché el pegante, ya le eché la pintura, ya le eché la crema, ya le eché la escarcha. Ya, creo que solo me falta el bórax. Y ahora, ¿dónde está el bórax? A buscar nuevamente, qué emoción. Bórax. ¿Es esto? Ay, no. Este es el slime. Dejémoslo por allá. ¿Dónde está el bórax? ¿Esto? No, yo sé que el bórax suena. ¿Es esto? No, esto no es. Esto tampoco suena. No, no suena. No, esto tampoco suena. Este es el bórax, ¿cierto? No, el bórax está en la botella. Este. Sí, es este. Bueno, vamos a activar nuestro slime. Y me quedé. Y ahora ¿dónde dejamos el slime? Que no se haya caído. Y ahora, chicos, ayúdenme a buscar mi slime. ¿Dónde quedó la cámara? Aquí está. ¿Dónde está el slime? El slime. ¿Dónde quedó? ¿En qué parte de mi cama está? Vamos a ver. ¿Qué es esto? Está aguadito.
aguadito. ¿Esto es el slime? Sí, es esto. Bueno, vamos a activarlo. Ahí está grabando. Hola. Me manché el dedo de agua. De algo aguadito. ¿Será esto? Sí. Ay, que no me vaya a pasar de activador, porque si me paso de activador, si le echo mucho borax, después este slime no se va a hacer. Así que no me puedo pasar, le voy a echar unas gotitas. Y vamos a empezar a revolver. Yo como que mejor tapo esto. Yo como que mejor tapo esto, si no el borax se me riega. Voy a empezar a revolverlo, a revolverlo. Está muy aguado. Vamos a echarle más borax. Me pasé. Me pasé. Chicos, yo siento que no hay muy aguado. Yo le voy a echar más. Me pasé. Yo siento que me pasé. Como que esta es la tapita. Esto lo dañé. Dañé mi slime. Yo siento que tiene mucha agua. Ahora, donde hay un recipiente, voy por un recipiente. Espérenme ahí. Chicos, hola. Me trajeron este coso para echar el borax, porque eché mucho borax. Eché el slime ahí, ¿cierto? Y voy a empezar a revolver. Este slime ya está haciendo. ¡Qué emoción! Este slime. Uy, no me duele la cabeza con esta cosa ahí puesta. Este slime ya se está haciendo. Se está cayendo dentro. ¡Oh! Me manché algo así. Me manché. Me manché. No, se me rascan los ojos. Se rasca. ¿Dónde está el recipiente? Este fue el recipiente en el que echamos el borax, es que no sobró, así que vamos a volver a poner. Yo creo que ya es hora de que yo lo coja con mis manos. ¡Ah! ¡Esto está aguado! Esto está
No, fracasamente total. Fracaso total. Esto no está hecho todavía, tío. Ahora miren cómo me volví el dedo. ¿Se están viendo ahí? Todo lo estoy poniendo. Ay, no. Esto de hacer slime con los ojos tapados ya... Yo siento que ya dañé mi cama ahí con la pintura, la cacha, el buras, la crema, el pegante. Yo siento que ya toda mi cama está chorreada, chicos. Yo lo siento, lo siento. Ahí me están viendo. Hola. Vamos a seguir. Voy a echarle como que más horas, mi dedito. Pobre dedo. Vamos a ponerle. Me pasé de horas. Ahí está. Ahí está. Listo. Yo siento que ahora sí ya como que estuvo y toda la cosa. No, todavía lo siento muy aguado. Ustedes saben como que ni va a funcionar. Ya chicos, ahora sí se hizo. No regué miedo. Ay, no, Virgen Santísima. Virgen del Carmen, ¿qué hice? No, mi cama, mi cama. Ay, ay, ay. Miren, miren. ¿Qué hice? Voy a ir a lavarme las manos. ¿Por qué yo? No, ya quiero que este video se acabe. ¿Cuándo se va a acabar? Nunca, ok. Nunca, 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 tristemente nunca, ok. No, manché mi cama, ¿cierto? Ay, ay, no, ay, no, no. Mi mamá me va a matar. Ahora sí fue. Ahora sí fue, Dios mío. Listo. Hice desastre aquí. Y no me movía mis dedos. Ah, con que este slime ya se estaba... Mi pierna, mi pierna. Ay, mi cama. Esto ya se estaba haciendo. Miren. No. Ahora sí terminé de echarme las manos, chicos. ¡Ay, mancha mi gato! Miren mis manos. Y las alcanzan a ver. No, esto fue desastre. Yo como que voy a ir a lavarme las manos, chicos. ¿Dónde está mi Borax? Me pasé, Virgen Santísima, me pasé. Mi ropa, mi pelo, mi todo. Mi cama.
Listo, chicos, esto ya estuvo. Así que ya lo voy a sacar del envase. Ya lo tomé con mis... ahora sí, esto ahora sí ya es slime. Ya le siento la consistencia slime. Miren, chicos. Ya, esto ya se hizo. O sea que ya me puedo destapar mis ojitos. ¿Cierto? Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver. Muy bien. Mira. Ya se hizo. Ya, chicos, ya se hizo. ¡Qué emoción! Y ya. Se hizo. O sea que ya me puedo quitar esta cosa de los ojos. Aquí está la cámara. Ahí me está grabando la cámara. Ya, ahí. Voy a quitar esto. ¡Uf! Sufrimiento. ¡Oh! Ahora sí, dañé las cobijas. Se volvieron azules. Esto casi no se quería hacer. Me demoré 27 minutos, no puedo creerlo. Siempre me demoro por ahí 5 minutos. Es que de verdad, chicos, tenía muchísimo miedo. Tenía miedo, tenía pánico, tenía de todo. Y yo, no. Yo como que hago este slime manchando mi cama, daño mi ropa y no la dañé, la destrocé. Bueno, chicos, esto ya se hizo. Miren, quedó súper chévere. Yo creo que es que le estaba echando como muy poquito activado. Me quedó bonito. ¿Para qué? Pero me quedó súper buenísimamente bueno. Me quedó bonito. Y se estira bastante. Miren todo lo que se estira. Yo les puedo mostrar. Se estira mucho. ¡Ah! ¡Se cayó mi cara! Desastre. Yo ahorita que cogí el slime y todavía no estaba hecho, yo sentí, ¡ay! Se cayó, que me había manchado las manos y que había hecho, ¡ay! Y lo acabé de hacer, que había hecho un desastre. Y no, yo pensé que todo lo que había cogido se había vuelto azul y toda la cosa. Y bueno, chicos, así fue como nos quedó nuestro slime. Se cae para atrás. Pasó algo terrible. Cuando yo sentí que me manché las manos, no me estaba grabando la cara esta cosa. No sé qué. Ay, todo esto. Voy a ponerlo en el piso. ¡Ay! Ya. Pasó algo terrible. Cuando yo sentí que me había manchado las manos, yo estaba buscando un papel, una toalla o algo con que limpiármela. Porque obvio no me podía ir al baño porque obviamente me iba a destapar los ojos, ¿cierto? Y si me destapaba los ojos, pues no cumplía el reto. Porque tenía que estar todo el video con los ojos tapados. Esta cosa se regó por la cama. Chicos, ahora sí hice un desastre. Mi celular
y todo, vean. Y bueno, si les gustó este video, denle like, suscríbanse, activen la campanita y déjenme un comentario. Este slime quedó súper bonito. Listo, bonito. Bueno, chao. Chao, chao, chao. Chao, chicos. Nos vemos en el próximo video.